Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӗ вӑл ултӑ хутлӑ, виҫӗ пине яхӑн тӑваткал метр пысӑкрах. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш общежитийӗнче тӗплӗ юсав вӗҫленчӗ. Авторефрактометр ҫак хатӗрпе Мускаври Раҫҫей куравра ҫынсен куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслӗҫ. Текех тӗрӗсленме хулана ҫӳремӗҫ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин хӑтлӑрах тата илемлӗрех пулма пӗтӗм май пур. Унта экономикӑпа пӗчӗк услам, промышленность лайӑх аталанать. Химиксемпе энергетиксен хулине пурӑнма куҫса килекенсен шучӗ те ӳсет. Малашне Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулне тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Ҫак тата ытти ырӑ улшӑну ҫинчен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев химиксен хулинче пулнӑ май каларӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев промышленниксен клубӗн пайташӗсемпе йӗркеленӗ тӗл пулуран пуҫланчӗ. Канашлу вырӑнӗ хальхинче ларусен залӗ мар, пӗр предприятийӗн шоу-румӗ. Кирек мӗнле муниципалитет пекех Ҫӗнӗ Шупашкарӑн хӑйӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсем пур. Вӗсене татса парас тӗлӗшпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хастар ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Максим Семенов каланӑ тӑрӑх, Предприятисем туса илнӗ тупӑш 3 миллиард тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ Шупашкар пуласлӑха хӳтӗлевпе промышленноҫ комплексӗн предприятийӗсенче тӑрӑшакансене тара илме май паракан пурӑнмалли объект ҫӗклекен проекта пурнӑҫланипе те ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул лифт хуҫалӑхне те ҫӗнетӗҫ. Лифтсене 25 ҫуртра улӑштарма палӑртаҫҫӗ, кӑмӑлтанхинчен икӗ хут нумайрах. Химиксемпе энергетиксен хулинче спорт инфраструктурине ҫӗнетӗҫ. Пӗрремӗш спорт шкулне 1992 ҫултах хута янӑ. Уҫнӑранпа объектра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пӗрре те ирттермен. Пӗтӗмӗшле Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакан халӑхӑн 70 процентран кая мар халӑх кунран-кун спортпа туслӑ пултӑр тесе ӗҫе йӗркелес пулать. Ҫакна тӑвас тесен, паллах ӗнтӗ, пирӗн спорт площадкисем, спортзалсем, не тумалла. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта ӗҫлекенсене хавхалантарса тата спортпа активлӑ хутшӑнакансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырсан ҫак ӗҫе ҫак шая ҫитерме пулать тесе шутлатпӑр. Эпир паянхи кун кӑҫал 57 процента ҫитмелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче 2000 ытла ача ӑсталӑхне туптать. Объекта тӗпрен юсани сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансемшӗн чӑн-чӑн парне пулӗ. Унта 2024 ҫулта спорт ҫулталӑкӗнче сывлӑха ҫирӗплетме тивӗҫлӗ майсем пулччӑр тесе тӑрӑшӗҫ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗрремӗш вулавра ырларӗҫ. Сӑмах ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет пирки пырать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем документа ҫирӗплетрӗҫ. 2024 ҫулхи хыснара тупӑш 90 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Тӑкак вара 91 миллиард тенкӗ. Укҫа-тенкӗне ӑҫта яма палӑртаҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Бюджет проектне тӗрлӗ енлӗ сӳтсе явнӑ. Патшалӑх Канашӗнчи кашни комитет документа министерствӑсемпе пӗрле тишкернӗ. Хыснана халӑх шаннӑ ҫынсем парламентра та тӗпченӗ. Документа хатӗрленӗ чухне бюджета икӗ хут ӳстернӗ. 900 миллион тенкӗ таран республикӑн тупӑшӗ хӑпарнӑ. Ӑна регионӑн аталанӑвне шута илсе палӑртнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Думи ҫӗршыв бюджетне улшӑнусем кӗртни Чӑваш Енӗн 2024-мӗш ҫул хыснине тата 4 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх ӳстерет. Пирӗн те доходсем те пысӑкланнӑ, расходсем те пысӑкланнӑ. Ну, ытларах ӗнтӗ эпир доходсене яратпӑр ҫав социал енӗпе. Вот, ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас тесе вот, ҫуртсенче халь эпир питӗ нумай лифтсем, кивӗ лифтсене улӑштаратпӑр. Халь ӗнтӗ эпир ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакан ҫынсем валли ятарласа ҫӗр пайӗсем уйӑрса паратпӑр тепӗр ҫултанпа. Ҫитес ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑх ачасене хваттерсемпе тивӗҫтерме 762 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ 160 ҫемье, 414 тӑлӑх ача пурӑнмалли вырӑнлӑ пулмалла. Ку 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан пилӗк хут чылайрах. Хысна ӳсни нумай хутлӑ ҫуртсенчи 429 лифта улӑштарма, ялсенчи 20 клуба тӗплӗ юсама май парать. Депутатсем ҫак бюджета хатӗрлеме питӗ нумай тӑрӑшрӗҫ. Вӗсен нумай ыйту пулчӗ, ҫӗр ытла сӗнӳ пулчӗ. Ҫак сӗнӳсем ӗнтӗ йышӑннӑ ҫак виҫ ҫулхи бюджетра. Ҫитес ҫулта пӗтӗм социальный Йышӑнусене эпир ӗнтӗ пӑхса тухнӑ, вӗсене пурне те тивӗҫтеретпӗр. Бюджета статьясем тӑрӑх иккӗмӗш вулавра чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тӗплӗнрех тишкерӗҫ. Хальлӗхе вара документа ҫирӗплетрӗҫ. 40 депутат ырларӗҫ, пӗри кӑна хирӗҫ пулчӗ. Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Финанс инфратытӑмне анлӑлатасси, пӗчӗк тата вӑтам услама ҫӑмӑллӑх мелӗпе кредитпа тивӗҫтересси, промышленность тытӑмне укҫа хывасси, регионӑн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн проекчӗсене Промсвязьбанк республикӑри правительствӑпа пӗрле ӗҫе кӗртет. Вӗсем мӗнле пурнӑҫланине тишкерме республикӑна пӗрлешӗвӗн председателӗ Петр Фратков ҫитрӗ. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулчӗ. Икӗ ен малашнехи ӗҫ-хӗле те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енпе Промсвязьбанк пӗр ҫул кӑна мар тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Килӗшӳ ҫырнӑ хыҫҫӑн ку хутшӑну тата ҫирӗпленчӗ. Республика экономики пур енлӗн аталанать. Ку, паллах, региона укҫа хывакансене илӗртет, Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстерет, палӑртрӗ Промсвязьбанк председателӗ Петр Фратков. Пӗрле ӗҫе кӗртмелли проектсем те чылай. Сӑмахран, хӳтӗлев промышленность комплексӗн предприятинче ӗҫлекенсене хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальхи вӑхӑтра заводсене пин ӗҫчен кирлӗ. Ку ыйтӑва Раҫҫейри машин тӑвакансен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн ларӑвӗнче ҫӗклерӗҫ. Петр Фратков шӑпах регионти уйрӑмӑн кураторӗ тата Раҫҫейри машин тӑвакансен пӗрлешӗвӗн председателӗн ҫумӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Промсвязьбанк инженерсен шутне тата ӗҫ профессисен сумне ӳстерме тӗрлӗ проект пурнӑҫлать. Промсвязьбанк вӗрентӳ проекчӗсене те тимлӗх уйӑрать, ҫамрӑксемпе те ӗҫлет. Петр Фратков «Ҫӑлтӑр» инженери олимпиадинче палӑрнисене те чысларӗ. Чӑваш Енри яш-кӗрӗм ҫӗршывра чи ӑслисен йышӗнче терӗ вӑл. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре эмелсен хакӗсен тишкерӗвне ирттернӗ. Ҫак ӗҫе йӗркеленӗ чухне 2022 ҫулхи раштав, 2023 ҫулхи авӑн тата юпа уйӑхӗсене шута илнӗ. Тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура палӑртрӗ. Тишкерӳ ирттерме эмел сутакан 64 вырӑн суйласа илнӗ. Вӗсен шутӗнче аптекӑсемпе медицина учрежденийӗсем. Хаксен тӗрӗслевне тӗрлӗ енпе йӗркеленӗ. 100 тенкӗччен, ҫӗртен пуҫласа 500ччен тата 500 тенкӗрен хаклӑрах им-ҫамсене уйӑрса тишкернӗ. Препаратсене ӑҫта кӑларнине те, вӗсен курттӑм организацири тата вак суту-илӳри хакӗсене те шута илнӗ. Республикӑра ваккӑн сутакан им-ҫамсен хакӗ кӑҫалхи авӑн уйӑхӗпе танлаштарсан юпа уйӑхӗнче 0,7 процент ӳснӗ. Курттӑмӑн туянмалли хаксем Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те авӑн уйӑхӗнчипе танлаштарсан 0,8 процент хакланнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3,8 процент пысӑкрах. Раҫҫейре туса кӑларакан эмелсене ваккӑн сутакан хакӗ те авӑн уйӑхӗнчипе танлаштарсан ӳснӗ. Лару-тӑру начарах мар. Пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ им-ҫамсен хакӗ ӳсни пӗтӗм Раҫҫейри тенденципе пӗр килет, палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫитес ултӑ ҫул хулара мӗнле автобуссем чупӗҫ? Ҫынсене мӗнле тимӗр утсем турттарӗҫ? Транспорт шучӗ ӳсӗ е чакӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта ҫӳрекен маршрутсенчи тарифа хула администрацийӗ йӗркелесе пынӑ. Малашне вара ҫул хакне республикӑри Министрсен Кабинечӗ палӑртӗ. Ҫакӑ тепӗр ҫултан вӑя кӗрӗ. Хальлӗхе тӗп хуламӑрта 23 авто тата 17 троллейбус маршручӗ. Тӑтӑшах турттаракан транспорт хатӗрӗсен йышӗнче вара 201 троллейбуспа 275 автобус тӑраҫҫӗ. Ҫитес ултӑ ҫулта хисепсем ылмашӗҫ. 2029-мӗш ҫул тӗлне троллейбуссен шучӗ ӳсет. Пурӗ 277 пулӗ, автобуссен вара сахалланӗҫ. Ҫак хисеп 191-пе танлашӗ. Транспорт маршручӗсене майӗпен ылмаштарса пырӗҫ. Палӑртмалла, ҫынсен шухӑшӗсене те шута илӗҫ. Пӗрремӗш улшӑнусене 2024-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тума палӑртрӗҫ. Пӗр-пӗр техникӑна тӗрӗслеттерес тесен пур ҫӗрте те тӗрлӗрен тӑкакланма тивет. Ҫитес ҫултан вара хула администрацийӗ палӑртнӑ хакран ӳстерме юрамӗ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗренмелле, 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 тенӗ Владимир Ленин. Ӑс пухма вара республикӑра пӗтӗм мел пур. Вӗсен шутӗнче пурӑнмалли ҫуртсем те. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш общежитийӗ тӗплӗ юсав хыҫҫӑн хута кайрӗ. Ӑна ҫӗршыв Пуҫлӑхӗ Владимир Путин пуҫарнӑ ӑслӑлӑх тата университет наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Хӑтлӑ общежитире пурӑнасси – кашнин ӗмӗчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш общежитине 1965-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа пурӑнмалли ҫуртра тӗплӗ юсав пулман. Тинех ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт ҫӳллӗшӗпе те ӳсрӗ. Халӗ унӑн улттӑмӗш хучӗ пур. Кашни кун картлашкапа хӑпарса анасси чӑрмав. Ҫакна шута илнӗ. Общежитире лифт пур. Кунсӑр пуҫне лаптӑка пысӑклатнӑ. 3 пине яхӑн тӑваткал метр сарнӑ. Ҫак хӑтлӑх пӗтӗмпе 388 вӗренекен валли. Вӗсен йышӗнче ют ҫӗршывран килнисем те. Мана общежитире пурӑнма килӗшет. Виҫҫӗмӗш пурӑнмалли ҫуртри тӗплӗ юсава ятарлӑ проектпа тунӑ. Тимӗр кӑшкар усӑ курнӑ. Юсаври тӗрлӗ йывӑрлӑх вӑхӑта самаях тӑснӑ. Ҫапах та вӗҫне-хӗрне ҫитнӗ. Хӑтлӑ та ҫутӑ ҫурт вӗренекенсене пӗлӳ тӗнчине анлӑлатма май туса парать. Маларах кунта кашни хутра пурӑнакансен ҫӑвӑнмалли, апат хатӗрлемелли пӳлӗм пӗрре пулнӑ. Халӗ вара... Кунта хамӑрӑн блокра кухня хамӑрӑн, ваннӑпе туалет хамӑрӑн. Леш общежитире унта веҫ общий. Кунта питӗ авантарах. Общежитие ремонт туса кӑларнӑ хыҫҫӑн питӗ хитреленчӗ вӑл. Пурӑнма сӗре хытӑ килӗшет. Квартира пек общежити. Кашни хутра кӗпе-йӗм ҫумалли тата якатмалли пӳлӗм пур. Пурӑнмалли ҫуртра актпа спорт залӗ, ыйтусене сӳтсе явмалли центр, ҫавӑн пекех шахмат клубӗ пулни студентсемшӗн питӗ меллӗ. Каласшӑнччӗ, эпӗ пӗрремӗш курсра кунта пурӑннӑ малтан. Вара пире калаҫ реконструкци тӑваҫҫӗ терӗҫ, каятӑр общежитине, куляннӑччӗ. Анчах леш общежитие те килӗшсе кайрӗ, но ҫӗнӗ общежитине катни эпир питӗ вӑйлӑ. Вот халь ҫутӑ вӗҫех. Кунта шахмат клубӗ пур. Кунта вӑл пурри мана питӗ килӗшет. Ачасемпе выляма юрать, шахматла ҫеҫ мар, ытти вӑйӑсене те выляма юрать. Тӗплӗ юсава тума 362 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Объекта виҫӗ уйӑх маларах туса пӗтерме пултарчӗҫ. Ӑслӑлӑх тата университет наци проекчӗсӗр ҫак илемлӗх пулмӗччӗ, палӑртрӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров. Татьяна Матросова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Офтальмологи хатӗрӗпе ҫынсен куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслӗҫ, куҫ валли зарядка ирттерӗҫ, хутшӑнакансене парнесемпе чыслӗҫ. Ҫакӑ йӑлтах Мускавра иртекен Раҫҫей куравра Чӑваш Енӗн лапамӗнче пулса иртӗ. Халӗ пирӗн тухтӑрсем унта килекенсем валли усӑллӑ япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн 3-мӗшӗччен Мускавра иртекен Раҫҫей курава килекен ҫынсем пӗлтерӗшлӗ информаципе пуянланма пултарӗҫ. Республикӑри офтальмологи клиника больници вӑйӑ евӗр куҫ чирӗсенчен асӑрхаттаракан мелсемпе паллаштарӗ. Хамӑрпа пӗрле эпир куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслекен аппарат е прибор илсе каятпӑр. Ку прибора эпир ытларах ачасене куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗсленӗ чухне усӑ куратпӑр, аслисене те усӑ курма пулать. Ҫак приборпа эпир ыттисене, пирӗн пата килекеннисене пурне те кӑтартатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Килекеннисене ҫапла куҫ вичкӗнлӗхне тӗрӗслеме пулать. Пӗчӗк хӑнасене те тимлӗх уйӑрӗҫ. Ачасен сывлӑхне тӗрӗслеме ятарлӑ хатӗр илсе кайӗҫ. Ӑна авторефрактометр теҫҫӗ. Вӑл куҫ ҫивӗчлӗхне самантрах тӗрӗслеме май парать, чирсене тупса палӑртать. Ачасене валли брошюрӑсене хитре ӳкерчӗксемпе, сӑвӑсемпе илемлетрӗмӗр эпир. Унсӑр пуҫне те варринче сӑрламалли май пур, раскраска тетпӗр-ха ӗнтӗ эпир. Ҫак брошюрӑсем патне эпир тӗрлӗ тӗслӗ кӑранташ хамӑр енчен турӑмӑр. Ҫак материал ачасемшӗн интереслӗ те пулмалла, усӑллӑ та пулмалла. Чӑваш Енӗн медицина тытӑмӗпе паллашма килекен кашни хӑна вылява хутшӑнакан пулса тӑрать. Республикӑри офтальмологи клиника больницинче тӗрлӗ процедура тумалли сертификат выляттарӗҫ. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Халӑха пур енлӗн пулӑшасси, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси – патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламасра пурӑнакансем хӑйсен ялӗнчех тухтӑрсенчен пулӑшу илме пултарӗҫ. Кунта Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнче 200 ытла ҫын пурӑнать. Шурӑ халатлисем патне пулӑшу ыйтма вӗсем 30 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Етӗрне хулинчи тӗп сыватмӑша ҫӳренӗ. Халӗ вара унта мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Кивви вырӑнне ҫутӑ та хӑтлӑ фельдшерпа акушер пункчӗ чуна савӑнтарать. Нумай вӑхӑт хушши ял халӑхӗ ӗҫе тухса, килти ӗҫсене пӑрахса ҫакӑнти мусорсене, ытти ӑпӑр-тапӑрсене. тирпейлеме пире пулӑшрӗҫ. Тав сӑмахӗ калатӑп вӗсене. Кивӗ фельдшерский пунктне 61-мӗш ҫулта строить тунӑ. Ӑна кивелнӗ пирки эпир ҫӗнӗ ФАП тума шутларӑмӑр. Светлана Яковлева фельдшер Вӑрманкас Асламас ялӗнче 2020-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Хута янӑ сарӑ ҫуртра ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсем, кирлӗ япаласем, хӑтлӑ пӳлӗмсем. Халӑха пулӑшупа тивӗҫтерме тата та кӑмӑллӑрах Гиппократа тупа тунӑскере. Ну, ытларах пирӗн профилактика ӗҫӗ, диспансеризаци ирттеретпӗр, профилактика прививкисем тӑватпӑр тата флюорографи проходить тутарттаратпӑр. Халь ҫӗнӗ фельдшерский пунктра условисем питӗ лайӑх. Элешкушкӑнь ялӗнчи сыватмӑша 1200 ытла ҫын ҫӳрет. Ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, хута яма 12 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ак ҫак офиса яланах ҫӳреппӗр канаш ыйтма. Чирлетпӗр-и, чирлеместпӗр-и? Кунта веҫех лайӑх, веҫех лайӑх ремонт тунӑ хитре. Эпӗ питӗ савӑнатпӑр ҫак офиса уҫнӑшӑн. Алина Вавилова 33 ҫул медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ҫӗнетнӗ ҫуртра пулӑшупа тивӗҫтерме пӗтӗм май пур, пӗлтерет шур халатлӑ ӗҫчен. Кунта пирӗн ӗҫлет тухтӑр, медсестра, шӑл тухтӑрӗ, ача-пӑча тухтӑрӗ, ача-пӑча тухтӑрӗ ҫумӗпе медсестра, ачасен медсестри тата уборщица. Йышӑнатпӑр эпир тухтӑр килнӗ кун 20 ҫынна ҫынтан яхӑн. Ӗҫлемелли, пурнӑҫа кӗртмелли вӗҫленмен-ха. Умра Тури Ачак ялӗнче те ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне уҫасси. Планӗсем малалла пыраҫҫӗ. Вӑл ремонтсем паянхипе пӗтмеҫҫӗ. Килес ҫулта план пур. Пирӗн тумаллисем те, ҫӗнӗрен ремонт тумаллисем те. Пире мӗн кирлӗ? Халӑх килтӗр. Халӑхӗ, халӑх, халӑх, халӑх валли тӑватпӑр вӗт. Анастасия Сидорова, Надежда Александрова, Михаил Солин, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫал ҫут тӗнчене килнӗ ултӑ пине яхӑн ача чӑваш тӗрриллӗ парнене тивӗҫнӗ. Ҫак хавхалантару мелӗ «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» акципе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Амӑшӗн кунӗ тата чӑваш тӗррин уявӗ умӗн республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пепкисене ҫут тӗнче парнеленӗ ҫемьесене парне пуххисемпе чысларӗ. Шупашкарта пурӑнакан Дмитриевсен ҫемйине ултӑ уйӑх каялла ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Тӗпренчӗкне Тимофей ят панӑ кил-йышра. «Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ» акци ҫинчен Вера ача ҫуратичченех пӗлнӗ. Правительство енчен ҫакнашкал тимлӗх уйӑрни вӑл хисеппе пӗр тан пулнине калать. Чӑвашлӑха упракан ҫемьешӗн наци пуянлӑхне тӗпе хурса хатӗрленӗ парне пуххи пысӑк савӑнӑҫ. Анне пулма яланах хаваслӑ. Яланах ачапа чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине манас килмест. Мӗншӗн тесессӗн Елчӗкре пурӑннӑ и Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсассӑн та чӑваш чӗлхине пӗлмелле пек туйӑнать. Парнесем пуххисемпе ача ҫуратмалли ҫуртсенче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен савӑнтарма тытӑннӑ. Ҫак кунччен маларах кӑҫал ҫут тӗнчене килнисене те айккинче хӑвармаҫҫӗ. Ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫур ҫул иртиччен халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче вӗсенчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Анне кунӗ ҫывхарса килнӗ май эпир ҫемье центрӗнче ҫулталӑкӑн пӗрремӗш пайӗнче ача ҫуратнӑ ҫемьесене пуҫтартӑмӑр. Кунсӑр пуҫсӑр, паллах, ҫуралнӑ ачасене парнесем валеҫрӗмӗр. Ку парнере чӑваш культурин традицийӗсем, терӗ вӑл пирӗн чӑваш наци культурине упраса хӑварма пулӑшать тата ачашӑн управ пулса тӑрать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ вӗҫленсен те Чӑваш Енре ҫут тӗнчене килекен пепкесене парне пуххипе савӑнтарӗҫ. Ҫак ырӑ йӑла малаллах тӑсӑлӗ. Юлия Адюкова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Сывлӑхшӑн тӗрлӗ витамин ҫини питӗ усӑллӑ, ҫавӑн пекех тутлӑ та. Вӗсем Камчатка пуллинче чылай. Ҫак ҫимӗҫе ӑҫта туянма пулать-ши? Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчатка тӑрӑхӗнчи пулла питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене ҫурутравран республикӑна тӳрремӗн турттарса килеҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Чавыча, шурӑ пулӑ, палтус, нерка, кижуч, тунец. Хальхинче 30 тӗслӗ пулӑ. Вӗсенче омега-3, омега-6 витаминсем самаях. Паха ӗнесене упраса хӑварас тӗллевпе сутуҫӑсем ӑна шӑнтаҫҫӗ. Регионта пурӑнакансем вара лавккари пулӑсене ҫеҫ мар, вӑлча туянма та васкаҫҫӗ. Эпир килне икра туяма ҫампа эп ӑна юратап. Ҫапла кунта килтӗм илме. Эп кунта часах килӗп, но эпир ман ҫемьепе Камчатка пулӑсене юрататпӑр. Ҫапла килетпӗр кунта. Камчатка пуллине пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑкра пушшех те витаминлӑ апат ҫимелле. Тинӗс деликатесне Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗччен туянма пулать. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.